Bir gün beni aradı birisi. Dedi ki İbrahim Bey siz misiniz? Benim. Bir yere gitmeyin. Oraya gelirim. Sizinle görüşmek istiyorum. Buyurun gelin. Eyüp Sultan'ın olduğu yerden geliyor. Eyüp ilçesinden. Geldi aksakallı bir hacemmi. Dedi ki rüyamda sizi gördüm. Kalktım dedi. Televizyonda sizi gördüm. Not aldım. Telefon ettim. İyi buyur dedim. Güldüm. Gülünce dedi ki niye gülüyorsun dedi. İnanmadım. İnanıyorum. Niye inanmıyorum? Zaten beni rüyasında gören çok insan var dedim. Onun için ilk değilsiniz dedim. Ha iyi tamam o zaman dedim. 15 yıldır saat 3 dedi mi başlıyor adam öksürmeye. Kendi uyanıyor, ailesi uyanıyor, çocukları uyanıyor. 15 yıldır aile uyumuyor. Saat 3 dedi mi kurulmuş saat gibi başlıyor öksürmeye. Ne kendi uyuyabiliyor, ne hanımı uyuyabiliyor, ne çocukları. 15 yıl. Sabah namazına kalkmış, dua etmiş. Allah'ım beni bu dertten kurtar ne olur demiş. Yatmış. Rüyasında beni görmüş. Ya bu nedir demiş. Kalkmış, televizyon açmış. Beni görmüş. Telefon numarasını almış. Sorun değil tedavi ederiz dedim. Ya nasıl olacak dedi. Bak dedi ben aslında bunlara inanmazdım dedi. Ama dedi rüyamda gördüğüm için geldim dedi. Aslında ben böyle şeylere inanmam. Bitkilerden bahsedenlerden çoğu hep şey dedi. İnsanları dolandırıyor. Ama sizi rüyamda gördüğüm için geldim dedi. Tamam dedim. İksir, aloe vera jel set verdim. Sardunya. Afrika sardunyası sadece Almanya'da 50 bin çocuk üzerinde denenmiştir. Öksürük, bronşit, faranjit, sinüzit, orta kulak iltihaplanması gibi rahatsızlarda 10 numara. Eskiden vereme karşı dahi kullanmış. Al kullan dedim. Gitti adam. Kaç hafta? 3 hafta sonra geldi. Bir set kullandı. Dedi ki ben bir daha kullanmayacağım. Niye ne oldu? İyiyim dedi. Hiçbir şeyim kalmadı. Ya olsun dedi. Sen yine de 3-4 yok dedi. Ben bir daha kullanmam. Niye? İyiyim dedi. Niye kullanayım dedi. Hastalanırsam yine gelirim. Sen bilin dedim. O gidiş bu gidiş. 5-6 sene oldu. Maşallah geri gelmedi. Yani rahatsız olsa gelirdim. Evet rüyalarında görüyor bazıları da.